Bulan Ramadan itu bak kawah candra di muka, seperti kawah candra di muka. Kalau jenengan tahu, di dalam dunia wewayangan ada tokoh namanya Gatot Kaca. Pernah dengar? Jadi kalau di dalam dunia wewayangan itu kita mengenal beberapa tokoh. Ada yang namanya Arjuna. Semerap ya? Arjuna niku tokoh wayang sing ganteng, giliran gantengnya pinter. Nggih sami kula nggih ngerti wong ganteng kok. Napa ban seri temen kita tengah jeng jagongnya? Biar tidak menutupi yang sebelah situ. Makin derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula ta'atimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Tuku Lumpang, Wuku Duku Lumpang, Duku Lumpang, ngono ae marah-marah. Ingkang kawula hormati Simbah Yai Amin Rosyid ugi Yai Mustafa, ingkang kawula hormati ugi pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Dukuh Lumpang, Bapak Ustadz Taryadi ugi Bapak Ustadz Bahrun Amik. Tak lupa ingkang kawula hormati jajaran pengurus negara tingkat kelurahan, Ibu Diah Anggraini beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati ugi dumateng Bapak Ustadz Sobari kalian Ibu Ustadzah Danisi selaku pengasuh TPQ kalian Majelis Baitur Rahim. Ingkang Rohman, ingkang kawula hormati ugi saking kutha Surabaya, tak lupa ingkang kawula hormati Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, muslimin muslimat ansorin fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Trasi, Bakul Tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jumbluwan jumblewati, randa duda perawan jaga, mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet mati, mugi-mugi nang cepet munggah haji, amin Allahumma. Kita mereka sing dereng nate munggah haji angkat tangan, sing angkat tangan mugi-mugi nang berangkat, sing belum pernah ziarah Mekah Madinah angkat tangan, sing angkat tangan mugi-mugi nang berangkat, mugi-mugi sing angkat tangan kabeh maring ini budal kabeh nang Mekah Madinah,
Sing ngorong tawur meriko, dereng pernah meriko, tapi gak angkat tangan, podo insyaallah budal neng Pekalongan. Ora amin. Alhamdulillah. Pada malam hari ini saya ajak jenengan mengucap hamdalah dulu bersama-sama secara lengkap, utuh dan mantap bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini semua yang hadir tenggene mriki kula tingali wajah-wajah sumringah. Wajah-wajah bahagia, betul? Banyak orang tidak merasakan sumringah, banyak orang tidak merasakan bahagia, bukan karena kurang hartanya, bukan karena kurang uangnya, tapi kurang syukurnya. Berapa banyak orang kaya, jenengan lihat, ada orang kaya yang tidak punya nikmat, orang duwe nikmat adem ayem ning gene atine. Ningali kancane, napa nek basa mriki ningali napa? Delok. Apa? Mendeleng kancanya, mendeleng kancane, melihat temannya kok kayane iku luwih sugih timbang aku, kayae kowe luwih sugih timbang aku, kayae kae luwih sugih timbang aku, tidak ada tentram di dalam hatinya. Ana wong rapatin duit-duit, duitnya rapati akeh, tapi sumringah, bahagia, guyu. Hati senang walaupun tak preketek. Maka itulah kenapa kita jadikan diri kita hamba yang pandai bersyukur, apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah. Ndak sing muni lillah tak dongakno iso budal umroh. Iso ngaji alhamdulillah, iso sembayang alhamdulillah, bisa silaturahim, keluarga bahagia, mari mangan wetenge wareg, tangi turu urip maning, awakku danan, bokonge teles. Anak sing bokonge teles mriki. Anak pakai. Alhamdulillah untuk rombongan bokong teles. Tidak usah berkecil hati, tidak usah bersedih hati, karena semakin teles bokongnya, semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing bokonge teles karo sing ora teles, pahalane gede pundi? Ora padha wae. Alhamdulillah. Nek padha wae mriki napa? Padha wae. Pada wae. Pada wae. Pada bae. Nek basa Surabaya padha wae. Kan mriki pada. Teng Surabaya padha. Nah, ya, jadi berubah jadi O, betul. Makanya Surabaya pun nama kotanya kan Surabaya. Karena kena lidah orang Jawa Timur jadi Surabaya. Temeriki pada, teng Surabaya podo. Temeriki moga-moga, tenggene Surabaya moga-moga. Temeriki apa? Teng Surabaya opo? Temeriki sapa? Surabaya sopo? Temeriki sandal Surabaya sok, sondol. Oh, berarti temeriki camat teng Surabaya. Astagfirullahaladzim. Berarti kayak kudune ingkang kawula hormati Bapak Comot. Alhamdulillah, la in syakartum la azidannakum. Yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum, yang kufur maka Allah akan kirimkan azab. Inna azabi lasyadid. Na'udzubillahi min. Makanya piro-piro disyukuri alhamdulillah. Jenengan semerap boten ciri-ciri orang yang tidak bisa bersyukur. Jenengan lihat, biasanya kelihatan waktu pengajian seperti ini. Biasanya wong sing ora pinter syukur, iku biasanya wayah pengajian kaya ngene ra iso guyu. Macucu. Budal pengajian mecucu, diajak kancane, "Ayo yu, mriki nimbalin apa yu?" "Mbak,
Apa? Yuk. Ayo yuk, mangkat pengajian. Ya. Mangkat apa ora? Ya, mangkat. Seneng apa ora? Ya, seneng. Ora bisa guyu biasa mecu-cu. Mulai pengajian ditangleti kali garwane bojone. Lho, Dek, wis teka, Dek. Wes. Kayak mulai pengajian kok dadi jahat kayak ngono. Aku gak jahat. Pancene modelanku kaya ngene. Melu pengajian atiku lara. Lah kenapa kok lara? Ningali Mbak Siti gelange 7. Tidak pandai bersyukur mergo ningali kanca-kancane. Makanya niat pengajian sedaya dalu menika niat ngaji kabeh nggih. Semakin kula jenengan niate apik, semakin banyak pula pahala yang akan jenengan bawa pulang. Julu suka saatan fi talabil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgoe wong sesaat sejam tok, sedilu tok. Iki kira-kira pengajiannya sedelat mawon apa suwe? Suwe. Mari kita sepakati, selesai jam berapa? Ya subuh yang dower lambeku yuk. Julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfi raqatin. Duduknya sesaat orang-orang yang diniatkan untuk mengaji dan mencari ilmu, pahalanya sama seperti sholat 1000 rakaat. Kira-kira jenengan pernah napa mboten sholat 1000 rakaat? Keren nggih, ketinggal kok wajahnya. Menjang dicoba nggih, dicoba. Insyaallah kula jamin pegelinu. Bila kula jenengan ra perlu sembayang 1000 rakaat. Ternyata kula jenengan namung perlu lungguh tok tenggene majelis taklim. Mung sedela tok lenggah tenggene mriki pahalanya sama seperti sholat 1000 rakaat. Napa malih nyuwun sewu, Bu? Jenengan kumpul kalih tiyang kados ngeten iki ora gampang. Sesuatu yang paling susah itu kumpul dengan orang. Nek jenengan kok purun sabar kumpul kalih wong, niku jenengan pahalane sapirang-pirang. Napa nggih? Nggih. La an sabara ahadukum ma'an nasaatan. Kok ana wong sabar kumpul kalih wong mung sejam, khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Lungguh kumpul kalih wong setunggal jam niku luwih apik tinimbang jenengan urip dhewek ngibadah dhewek. Ayo urip dhewek ngibadah salat dzikir selama 40 tahun. Jenengan lungguh tenggene mriki wau kawe jam pinten ibu-ibu? Lenggah tenggene mriki setunggal jam, pahalanya sama seperti lebih baik daripada orang yang ibadah sendiri selama 40 tahun. Niku nak setunggal jam. Nek 2 jam 80 tahun. Nak 3 jam 120 tahun. Kira-kira umurnya jenengan nyampe napa mboten 120? Ya kenapa kok mboten? Kan sing nyekel umur Gusti Allah. Nggih napa mboten? Memang sudah peraturan resmi semuanya mati, tapi kan sing nyepeng umur niku Gusti Allah. Yang pegang umur niku Gusti Allah. Sing nakdirno kula jenengan sedo umur pira mati. Napa nek basa mriki sedo napa? Mati. Mati seda meninggal umur pira niku kan Gusti Allah. Kula pernah ketemu dengan ibu-ibu usia 103. 102 apa 103 kula lupa. Jadi kula niku pernah ketemu kali ibu-ibu usia 103, bukan di rumah. Di mana? Di studio RCTI. Sedangkan malbet tenggene studio RCTI niku ra dimbulet. Kalau jenengan tahu biasanya tayangan RCTI itu kan ada ibu-ibu ya. Tenggene mriki lho ana ibu-ibune jamaah muter itu ada yang umurnya 102 apa 103 kula lupa. 103. Ibu usianya berapa? Saya 103. Masya Allah tasih seger budal mangkat tenggene studio RCTI gawe kacamata ireng. Ibu usianya 103. Masya Allah masih semangat ya Bu, masih sehat Bu. Ditangleti kali Pak Irfan Hakim. Duh Bu, jenengan ini masih sehat ya badannya. Oh malah bojone kula umurnya 110. Iya masih sehat, sudah mati. Loh nyon saya Bu, ternyata umur niku Gusti Allah ingkang nyepeng. Cuman kula jenengan mung bondo, cuman sangu ngaji 3 jam. Nah
ngajine 3 jam tok, tenggene mriki niat ngaji 3 jam, padha kaya ngibadah 120 tahun, malah luwe apik. Do you understand? Yes, paham ora paham sing penting muni? Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Astagfirullahaladzim. Asalkan semua niatkan ngaji, niate kedah api, tumpuk-tumpuk niate api, pahalane ya tumpuk-tumpuk. Semerap tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk itu double-double. Tersusun. Pahalane susun akeh. Semakin niate api ikatah. Ngaten ya Bu nggih? Nak jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus teng suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, hikmat, fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Sak mangke grup sholawat asmane grup sholawat. Kenapa sih wajahnya pada melas banget? Grup sholawat Al-Hijaz saking mriki piyambak. Alhamdulillah. Monggo khusus sholawat niki khusyuk rumiyin, hikmat rumiyin, kalih diangan-angan kepinginan apa terbesar yang paling jenengan kepingini, monggo diangan-angan, mugi-mugi diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. ومنهم ما بأهل الباد رياء الله. Monggo. Salatullah moga-moga barokah bacaan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing lagi cupet rezekine paringi lancar, sing lagi nggak ada utange lunas. Sopo sing bayar dibayar
Dan alhamdulillah, mugi-mugi pinaringan rezekine lancar. Pada malam hari ini kita semua berkumpul di sini. Berarti ingkang ngadake acara dalu menika nggih menika TPQ Baitur Rahim. Rahman. TPQ Baitur Rahman. TPQ Baitur Rahman sak mangke. Dalu menika lare-lare niki lagi haflah akhirus sana. Nek bosone arek-arek sekolah biasanya perpisahan, leres nggih? Wisuda. Haflah akhirus sana telah diwisuda, telah lulus ngajine. Rampung ngajine. Napa? Waalaikumsalam. Badhe gawe status ya. Ya, sing ayu ya, sing ayu. Soalnya anak wong ki gawe status pas kula kados ngeten. Tolong sing ayu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bu, sing bisa ndadekna anak apik niku sanes wong tuane. Sing bisa ndadekna anak apik niku sanes gurune. Sing bisa ndadekna anak soleh-solehan niku sanes kiyaine. Sedaya ke namung perantara sing iso ndadekno sing bisa ndadekno anak apik niku Gusti Allah. Cuman ke perlu diingat, kenapa sekarang banyak sekali terjadi degradasi moral, kemerongsotan akhlak, kekurangan tingkah laku. Maksudnya kekurangan tingkah laku bagaimana? Akeh anak wani ning wong tuane. Nggih napa mboten? Karena kekurangan figur, contoh, kurangnya keteladanan. Kita jadikan keteladanan ingkang sae nggih menika Kanjeng Nabi, figur yang paling baik, figur ingkang paling sae, contoh ingkang paling apik. Nyun sewu Bu, kula jenengan ndadekke Kanjeng Nabi niki contoh. Dimulai dari orang tuanya terlebih dahulu, karena anak akan meniru bagaimana orang tuanya berperilaku. Betul? Jenengan ngomong tegene anak enak, sholat nak, ngaji nak, ibune isu awan bengi sing dicekel HP. Kira-kira anaknya berangkat napa mboten? Mboten. Itulah kenapa Rasulullah mengatakan bahwa nyun sewu Bu, Rasulullah itu sebaik-baik figur. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada dalam diri Rasulullah suri tauladan yang baik, pantas dicontoh. Makanya Rasulullah ngendikan, innama bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Ada penulis namanya Michael Ishaq, menuliskan di dalam bukunya Muhammad is the best figure in the world. He is the one only example personality. Do you understand? Kayaknya wong kene pinter bahasa Inggris kabeh ya. Mau nak ningali yes loh. Do you understand? Iya, so pinter bahasa Inggris Bu. Coba bahasa Inggrisnya wite gedang apa? Hah? Gedebok. Oh, debogan. Oh, bahasa Inggrisnya wite gedang, debogan. Bahasa Inggrisnya kelapa muda. Oh, dawegan. Ya bahasa Inggrisnya jatuh. Tiba. Alhamdulillah. Nyun sewu Bu, ternyata Rasulullah sebaik-baik contoh. Kenapa sih kok anak-anak harus mencontoh Rasulullah? Nyun sewu Bu, Rasulullah tidak pernah menggunakan nada tinggi ketika berbicara dengan orang tuanya, ketika berbicara dengan orang yang lebih tua. Arek-arek sakniki nyuwun tumbaske HP, wong tuane dereng mampu, kadang sampai marah-marah, nesu-nesu. Nggih napa mboten? Wonten apa kata? Larene kan dugi to mriki. Wingkinge kula. Makanya anak kayak kedah ditanamkan akhlak. Kenapa sih Bu kok lare-lare niki kedah ditanamkan akhlak? Mergane nyun sewu Bu, nak mados ke lare pinter sakniki kathah. Lare ilmune dhuwur sakniki kathah. Tapi gak nyun sewu, apa berarti anak kula ajari akhlakul karimah, tapi kan mboten usah sekolah? Yo salah. Yo berarti yo keilmuane kudu mantep, akhlake ya kudu mantep. Itu bentuk ikhtiar kula jenengan. Bu, nek anak ra duwe ilmu agama, jenengan sing susah. Dibuak. Semerap dibuak. Dibuak itu ya dibuang. Mriki ngapak nggih? Paham kalih basane kula napa mboten? Dibuang jenengan. Ada banyak
Jenengan semerap mboten berita anak ibu-ibu dibuang tenggene pom bensin. Tepudi niku, Jawa Timur napa Jawa Tengah? Jawa Tengah niku. Nah, mboten salah daerah niku teng Pemalang kayane. Nggih, saestu nek gak salah daerahnya jenenge Dukuh Lumpang lah. Lagi ngapunten Bu, nyuwun sewu, jenengan dibuang kenapa? Karena anak tidak soleh-solihah. Bayangkan jenengan duwe anak telu, soleh-solihah kabeh. Ibune tanglet. Nak, ibu melu sapa? Nah, basa mriki ibu melu sapa? Anak telu ke padha royokan rebutan. Anak pertama Mbak Yune muni, "Bu, ketumut kula mawon. Saya anak pertama, ibu sudah pasti bahagia karena saya tanggung jawab." Adik sing paling cilik ngomong, "Bu, Bu, Bu, ketomot kula mawon nggih. Kula anak paling cilik, mboten nate ngabdi tenggene ibu. Tomot kula mawon, Bu." Anak tengah ke ngomong tenggene ibu, "Bu, griyane kula gede banget. Tomot kula mawon, insya Allah bahagia." Anak tiga padha rebutan karo ibune. Tomot kula mawon, tomot kula mawon. Tapi nek anak gak solih-solihah, meskipun anaknya akeh, anak pitu, masya Allah, ditangleti kali ibune. Ibu melu sapa? Anak pitu meneng kabeh. Anak siji nyauti omongane gak enak pisan. Bu, anak pitu kok bingung melu sapa? Kari milih, tinggal pilih. Ibu kepengen melu sapa? Makanya aja melu aku. Malah kadang sakniki anak-anak niku wis ibu melu awakmu. Aja Mas, ora bisa. Omaku cilik wis melu sampean wae. Ya ora bisa. Aku ki susah wisan uripku. Wonten apa kata? Kata malah ge nyuwun sewu ibune ra tau disambangi pirang-pirang tahun. Wayah Riyadin, basa mriki Riyadin apa? Rioyo. Hah? Bada. Waktu bada. Lah ya bada. Oh, ada kak badak. Bada. Wayah bada wong tuane ra tau disambang. Wonten apa kata? Kata? Kayak Bang Toyib. 4 kali puasa, 3 kali lebaran, abang tak pulang. Kok pinter? Sallu ala Nabi Muhammad. Kata anak ingkang boten soleh-solehah. Makanya itulah kenapa kita berikan pendidikan yang bagus. Ada 2 yang perlu disiapkan, ikhtiar dan doa. Kula baleni malih napa Bu? Ikhtiar dan doa. Kula ikhtiar sekolah ke anak, tapi mboten donga, niku jenenge sombong. Jenengan donga tok tapi mboten ikhtiar. Ya Allah, anak kula solih-solihah nggih. Ya Allah, anak kula pinter nggih, tapi ngomong tenggene anak, "Nak, ora usah sekolah. Bapakmu ora sekolah ya urip." Ya ketek ora sekolah ya urip. Nggih napa mboten? Anak kuda sekolah, kuda ngaji. Awas Bu, bahaya kalau anak sampai tidak kenal dengan Tuhannya. Anak mboten kenal kalau Gusti Allah, bahaya. Dia bisa jadi musuhnya jenengan. Tak baleni malih, putra putri jenengan sing lucu-lucu sakniki iso dadi musuhnya jenengan. Siapa yang mengatakan? Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan ternyata takdirnya masuk surga. Ternyata anak tidak terima. Wa qalu rabbana, duh Gusti pangeran kula, ya Allah ya Tuhanku, kok bisa orang tua saya di surga sedangkan saya di neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah memberikan saya ilmu agama. Orang tua saya tidak mendirikan taman pendidikan Al-Quran. Saya tidak dititipkan di sana ya Allah. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan kepada mereka siksa yang lebih pedih, 2 kali lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Saya tidak terima ya Allah. Bahkan ketika mereka
surga. Saya lah kayak wajahnya kayak ngene kabeh. Bahkan ke sampun ngantuk napa dereng? Bu, jadi akhlak itu tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Coba, waktu jenengan kaget tadi, apa yang keluar dari mulut? Apa yang keluar dari lisan? Astagfirullahaladzim, Masya Allah, orang percaya blas. Mana sing muni curut-curut. Wala wala wala. Itulah kenapa harus dibiasakan lari-lari sejak dini, anak-anak sejak dini, dan itu sudah diatur sedemikian rupa di agama Islam. Dapat nikmat ngucap alhamdulillah. Badai melakukan sesuatu ngucap bismillahirrahmanirrahim. Melihat ciptaan keindahan Allah, keindahan ciptaan Allah ngucap subhanallah, masya Allah. Dapat musibah ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu sudah diatur sedemikian rupa. Makanya kenapa Bu, kulon jenengan kok disuruh selalu mengucapkan asma Allah? Karena janji Allah, ana jali sumandakaroni, aku bersama dia yang senantiasa mengucap namaku. Makanya lapo-lapo la ilaha il semerap lagu niki mboten ilahana ilahana aja sih orang ngerti. Orang ngerti. Nah, mboten ngertos. Mboten. Ya pun. Nah, lagu niki. Jangan tunggu lama-lama. Astagfirullahaladzim. Kayaknya kalau lagu ini tambah pinter jenengan itu. Coba yang berlalu soba abu. Astagfirullah. Ibu-ibunya ya pinter. Ya wes, nak boten saged lagune mangke bagiane kula. Ilahana, ilahana. Bagiane jenengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Bisa? Muni nggih? Ya, ayo Mas. Ilahana, ilahana. Ajzilana aqa'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dhunubana la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah. Mandek kula keh ngomong napa? MU-mu ini muni niki lho. Napa basane mriki napa? Ini loh, mulut apa bahasa Jawa? Cangkem kasar. Mboten nangsal cangkem. Yang halus. Nah, tutup. Kak, masa kalah sama Surabaya? Surabaya ke bosone halus banget, congor. Asyhadu Allah gampang apa angel? Gampang. Coba gini aja. Sik Mas ya, sampean penengrian. Kita bagi mawon nggih. Garisan iki seret. Nggih. Mriki regu A. Sampai buri regu A. Mriki regu B. Mriki kalih regu sing mlebu kandang kuwi. Iki regu C, ya. Apa dipisah we, dipisah. Mriki regu A, B, C, D. D regu kandang. Ya. Yuk, regu A dulu. 1 2 3 asyhadu iki regu lemes akeh hutang. Nilainya 70. Regu B 70 ya. Bene. Regu B
dua, tiga, asyhadu. Pitung puluh loro. Reguce ya. Reguce kan jawil kancane sing banter. Yuk reguce. 1, 2, 3, asyhadu. Pitung puluh siji. Ya masa lihat deh, asyhadu Allah ana sing kurang ngerti muni apa. Wes sakniki regu A, regu B, regu C semuanya diam. Regu kandang ya. Yuk, diam semuanya, diam. Yuk. 1, 2, 3. Regu D 100 dikurangi 80. Regu D sing wis ora duwe untu ora usah dipaksa ya. Ke mesake mboten napa-napa iki kan mergo tua-tua tapi semangat nggih napa mboten? Oh nggih lho ibu-ibu ki tua-tua tapi muni kabeh nggih asyhadu alla ilaha illallah wis ngeten mawon. Nanti pas asyhadu Allah kula ke meneng. Backingnya meneng. Tinggal suaranya jenengan. Kita lihat suaranya jenengan terdengar atau tidak meskipun diiringi kali grope. Dadi mangke grope ngiringi mawon kantun suaranya jenengan tok. Do you understand? Preketek. Ya, ilahana ilahana anjasilana aqana wasyrah lana sudurana ufir lana dunubana la ilaha illallah. Asyhadu tangane mriki asyhadu Allah asyhadu anna Muhammadar sapindah malih asyhadu Allah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu Allah ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi tuja ufir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Saya asyhadu wa asyhadu barang asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya telat. Biasanya nak jamaah nyuwune pengajiane suwe biasanya ngeten Muhammad Rasulullah ngata apa ulangi mah emang nak kula ulangi jenengan purun tepuk tangan. Ya Allah sing tepuk tangan moga-moga bisa berangkat haji, sing angkat tangan moga-moga bisa berangkat umroh. Ya Allah, sing ora tepuk tangan orang angkat tangan, semoga entute mampu basim. Tapi sedaya saniki ngeten, semuanya kabeh. Napa nek basa mriki semuanya napa? Kabeh nggih. Ngeten nggih. Farham quluba fi duja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah.
asyhadu an la wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iku siapa iku? Tepuk tangan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Mantap. Berarti dereng ngantuk nggih. Ayo duduk sayangku, duduk. Ora katon derita lo. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti Bu, anak-anak apa yang harus ditanamkan? Akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak. Berarti nek jenengan kepengen diakoni umat Kanjeng Nabi, berarti kudu yang pertama nopo akhlak. Napa malih Bu, lare-lare niki badhe menyambut bulan ingkang paling mulya. Nggih menika wulan niki sampun diwanti-wanti kawit kula jenengan mlebet tenggene wulan Rajab. Kenapa sih Bu kok kula jenengan harus senang, harus bahagia ketika datangnya bulan Ramadan? Karena begini, man fariha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang senang, barang siapa yang bahagia. Apa nek basa Pemalang senang bahagia napa? Nek basa Surabaya seneng. Nek mriki napa? Seneng sami. Nek basa mriki siji. Siji, loro. Oh, lara. Telu. Oh, sama ya. Nah, siji nah ini gini, huruf A. Oh, sama. B. Oh, B. C. C. A, B, C. Jadi begini, kenapa sih kok kula jenengan harus seneng man fariha bidukhuli Ramadan, barang siapa yang senang ketika datangnya bulan Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niron. Akan diharamkan tubuhnya, jasadnya masuk ke dalam neraka. Kira-kira jenengan kepengen mlebu neraka apa masuk surga? Surga nggih? Apa mending tak tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli surga kabeh. Kira-kira kapan kepengen mlebu surga? Ora usah wedi mati nggih tetep mati, ora wedi mati ya tetep mati. Urip ditelateni mawon, mangke lak suwe-suwe mati-mati dhewe. Cuman ngapunten nggih, biasane sing mati dhisik sing lemu-lemu. Ora usah nyenggol kancane sing lemu. Sing kuru malah gampang cuklek-cuklekan. Lemu kuru mesti mati. Itulah kenapa kula jenengan digangken mempersiapkan diri untuk menghadapi bulan Ramadan. Karena begini Bu, bulan Ramadan itu bak kawah candra di muka, seperti kawah candra di muka. Kalau jenengan tahu di dalam dunia wewayangan ada tokoh namanya Gatot Kaca. Pernah dengar? Jadi kalau di dalam dunia wewayangan itu kita mengenal beberapa tokoh. Ada yang namanya Arjuna. Semerap ya? Arjuna niku tokoh wayang sing ganteng, giliran gantengnya pinter. Nggih sami kula nggih ngerti wong ganteng kok. Hahaha. Siapa guyu hahaha. Jadi nyon sewu, Gatot Kaca itu masuk ke dalam kawah candra di muka. Sebelum masuk ke kawah candra di muka, Gatot Kaca itu sudah sakti. Nyon sewu, siapa yang berani melawan Gatot Kaca? Gatot Kaca itu sampun sakti, Bu. Sudah sakti, tapi dia masuk ke dalam kawah candra di muka, digembleng. Tahu basa digembleng? Digembleng itu dipelajari, dididik, ya digembleng ya, digembleng, dididik, dipelajari. Kenapa? Agar keluar dari kawah candra di muka tambah sakti mandra guna, otot kawat balung wesi. Kalau di dalam dunia flora dan fauna ada hewan yang paling menjengkelkan
namanya ular. Tahu ular? Ular itu ya beda ula. Ula kan ular. Ular itu yang berbulu itu loh Bu. Ya ulet. Oh kalau di sini ulet. Oh kalau ya sama ular ya. Nunggu. Ular itu hewan yang paling menjengkelkan. Kenapa dia menjengkelkan? Jenengan lihat, ular ke nempel teng pundi mawon, dia memberikan kerugian. Nempel ning buah-buahe bosok. Nemplek neng godong-godonge bolong. Nempel ning kulite menungsa, kulite gatel. Makanya nek ana wong ngomong sak ngomong kok gatelno kuping, gatelno ati, iku asline dudu wong, tapi sampai digawe paribasan. Awakmu ngerti ora? Ulere kampung kene ora ngerti sih. Mari ki wong liwat kene kok kudung coklat. Makanya nek ana wong kok kerungu kata ular iku jengkelin banget. Awas hati-hati aja ning kono ana ular. Ngene apa mboten? Awas ketempelan ular, awas gatel. Gak nyenak nih. Tapi jangan salah, ular kalau dia mau ngentung, tahu ngentung? Ngentung itu berkepompong. Kalau dia mau menjadi kepompong, dia akan menjadi hewan yang paling indah. Namanya kupu butterfly. Iya siapa? Loh, bahkan lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Makanya nak orang Jawa zaman biyen nak omahe kelebon kupu-kupu, kelebonan kupu-kupu seneng. Jarene apa anak? Apa? Tamu. Nak basa mriki napa? Keceli apa? Oh rezeki. Oh ya, ana omahe kelebonan kupu-kupu jare ape ana rezeki. Ana sing muni ana tamu, ape ketemplok ape kerubuhan rezeki nomplok. Apa dapat keberuntungan itu nak wong Jawa omahe kelebon kupu-kupu jarene ape ana tamu, ape ana rezeki, apa maning anak perawan doleti jodohe ora teka-teka. Omahe kelebon kupu-kupu nek aku sih wis teka jodone. Ihi. Ya moga-moga sing perawan-perawan jodone nang teka. Nyun sewu Bu, ana wong perawan jodone ora teka-teka. Omahe kelebon kupu-kupu seneng jare ibune. Alhamdulillah nak. Nek basa mriki anak wedok napa? Nek Surabaya nduk. Kalau di sini? Nak. Alhamdulillah nak. Jodohmu teka. Oh iya ta Bu? Iya. Mana Bu? Iku kupu-kupu. Loh kok kupu-kupu Bu? Itu lambang nak. Lambang keindahan dilambangkan dengan hewan yang namanya kupu-kupu. Nek kupu-kupu kok mlebu omahmu berarti jodohmu arep teka. Iya ta Bu? Iya. Tapi sabar ya no. Kupu-kupu ini kok ireng. Ya ora apa-apa kayak bapakmu. Alhamdulillah. Dia akan menjadi hewan yang paling indah namanya kupu-kupu. Nyun sewu Bu. Kawah candra di muka atau berkepompong. Ketika ulat dia berkepompong, susah atau tidak? Susah. Dia harus dekem, semerap dekem. Dia harus meneng, ora gerak tempundi-pundi. Gatot Kaca ketika dia masuk ke dalam kawah candra di muka, susah atau tidak? Susah. Digembleng, soro, berat. Tapi keluar dari kawah candra di muka tambah sakti mandraguna. Ular di apa itu? Di kepompong, susah atau tidak? Susah. Ramadan besok kita puasa. Susah, soro, rekasa, tapi keluar dari Ramadan kita jadi pribadi yang lebih baik lagi. Itulah kenapa dinamakan Idul Fitri, kembali suci. Balik apik maneh asalkan tomat puasa. Aja tomat sahur awan-awan ning warung rokokan. Jedul. Wonten apa kata? Kata puasa itu menahan dari sesuatu yang asalnya diperbolehkan tapi di bulan puasa tidak diperbolehkan. Apa itu? Makan. Nek ora nanggone wulan poso angsal napa mboten? Angsal.
monggo makan. Selagi sumbernya dari sumber yang halal, monggo makan. Tapi di bulan puasa, boleh atau tidak? Tidak. Minum di bulan-bulan biasa angsal apa mboten? Angsal. Tenggene bulan poso. Bulan mboten angsal. Hah? Ya angsal maghrib. Jenengan nganu-nganu. Kalih bojone angsal apa mboten? Angsal, tapi tenggene bulan poso. Angsal apa mboten? Mboten. Dikengken ngempet dulu. Ada waktu ngempetnya. Kapan itu? Dari setelah mulai imsak sampai maghrib. Kula jenengan dikengken ngempet sesuatu yang asalnya boleh dilakukan ketika di luar bulan puasa. Makanya nyuwun sewu, Bu. Amsaka yumsiku imsak. Kata imsak itu artinya menahan. Kalau jenengan tahu biasanya di masjid ada kata-kata imsak kurang 10 menit. Imsak kurang 5 menit. Sekarang waktunya imsak. Itu artinya apa? Menahan. Imsak itu menahan. Nah, basa Jawa mriki menahan apa? Basa Jawane. Nah, Surabaya ngempet. Mriki napa? Nahan ya. Kalau di Surabaya ngempet. Ngempet itu ya nahan. Nahan itu ngempet. Makanya sebenarnya bisa diartikan ngempet kurang 10 menit. Ngempet kurang 5 menit. Sekarang tibalah waktunya ngempet. Kula jenengan disuruh menahan sesuatu yang asalnya boleh dilakukan. Makanya mari kita persiapkan bulan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya, bukan hanya kita, tapi juga buntut-buntut kita. Buntut itu maksudnya ini loh, Bu. Kerucil-kerucil anak-anak kita. Makanya kenapa kalau saya nggak tahu kalau di sini ada atau enggak. Kalau di Surabaya itu ada tradisi anak-anak TPQ itu dapat trek dari gurunya untuk minta tanda tangan ke imam teraweh. Nah, mriki manten nggih. Kenapa? Memastikan dia teraweh. Tumut teraweh. Kenapa? Dipersiapkan sebelum Ramadan. Itu bentuk seneng, bentuk bahagia. Lah rene mboten teraweh tapi namung nyuwun tanda tangan mawon. Nggih mboten napa-napa, asalkan guru sudah usaha ki nyuwun tanda tangan memastikan dia berangkat teraweh. Itu namanya bentuk bahagia, bentuk senang mempersiapkan bulan Ramadan. Malah kadang-kadang kula jenengan ke wayah Ramadan ora melu puasa. Melu riaya. Mokel. Ya. Biasanya wong sing senengane mokel iki biasanya kudunge warna coklat. Ya, ya nek ora warna coklat biasanya kudungnya warna pink. Ya, biasanya nek ora warna pink biasanya kudungnya warna hijau. Biasanya sing mokel-mokel kudungnya warna apa? Ora. Ya warna ireng, nak kudungnya warna ireng. Ana wong kok mangkat pengajian mriki kok gawe kudung ireng, berarti wonge sholihah. Siapa muni praketek? Dari kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kita persiapkan sedemikian rupa, Bu. Ibadah sekarang itu tambah gampang kok. Ibadah apa? Apa saja. Kalau jenengan tahu khitan, kalau di sini apa khitan? Sunat. Sunat itu dulu pakai kampak loh. Nabi Ibrahim dulu kok guyu ki ngapa ta ya? Dulu Nabi Ibrahim tuh pakai kampak. Sekarang dipermudah. Pakai apa? Laser. 3 hari sembuh. Ada yang 1 hari langsung sembuh. Teknologi semakin canggih. Kalau jenengan tahu ibadah umroh, saya kebetulan baru beberapa hari lalu pulang dari umroh. Waktu kula umroh itu kan ada salah satu rangkaian umroh namanya tawaf. Tahu nggih? Tawaf itu mengelilingi Ka'bah. Kalau jenengan tahu tawaf itu jalan kaki. Sekarang ada teknologi di Mekah, kalau tawaf itu pakai mobil golf car. Ini bahasa Inggrisnya ngoten, golf car, mobil golf. Jadi Bu, nyuwun sewu, untuk yang jalan itu di lantai 1, yang mobil golf itu di lantai atas.
Jadi pakai mobil golf. Dan nyun sewu, kalau misalkan jalan itu biasanya bisa sampai 2 sampai 2,5 jam, 3 jam. Kita tawaf dan sa'i. Tapi kalau pakai mobil golf tidak sampai 1 jam sudah selesai. Karena apa? Cuma naik mobil. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapa kok melu ngeng? Karena ibadah sekarang sudah sangat dipermudah, tambah gampang. Padahal kalau kita berkaca dari sahabat-sahabat zaman dulu, sahabat zaman dulu itu mencari ibadah yang paling susah, paling soro. Kenapa? Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Maka kayak nyuwun sewu, Bu. Wonten setunggal cerita asmanipun sahabat namanya Sya'ban. Sinten, Bu? Sinten, Bu? Alhamdulillah sekarang kita sedang berada di bulan Februari. Sekarang kita sedang berada di bulan Sya'ban. Ada sahabat namanya, ini sudah ngantuk apa belum? Ada sahabat namanya Sya'ban. Sya'ban ini sahabat yang sangat unik. Kenapa unik? Ketika Rasulullah pertama kali hijrah dari Mekah ke Madinah, para sahabat royoan, rebutan, rumahnya pengen dekat dengan rumah Rasulullah alias Masjid Nabawi. Semuanya berebut kepengen omain yang gone cedake Masjid Nabawi. Berbeda dengan Sya'ban. Sya'ban kepengen rumahnya jauh dari Masjid Nabawi. Kenapa? Dia berpegang teguh dengan ucapan Rasulullah. Barang siapa yang berjalan kaki berangkat ke masjid, maka setiap langkahnya terhitung pahala. Dia memilih rumahnya paling jauh. Biar apa? Langkahnya jauh, pulau jenengan mangkate ben akeh langkahe. Dia punya kebiasaan jamaah paling ngarep dewe pojok kanan. Sampai suatu ketika 3 hari 3 malam Rasulullah tidak melihat Sya'ban. Biasanya noleh kanan pun ketinggal, kok Sya'bane ke mboten wonten. Akhirnya Rasulullah sowan tenggene sahabat. Assalamualaikum. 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 Kum. Wes sampun ngantuk apa dereng? Iki sampun apa lanjut? Ya dijawab salama. Assalamualaikum. Biasanya tradisi Surabaya. Waalaikumsalam. Monggo pinarak ngaten. Mriki nggih. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Nggih. Pinarak remen monggo. Nggih. Monggo. Alhamdulillah. Monggo, jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Bahkan ketika Sya'ban ini 3 hari 3 malam dicari oleh Rasulullah tidak ada. Ya ana wong ngombe sebelah kene terus dicari tidak ada. Ternyata sahabat menjawab, ya Rasulullah, sesungguhnya Sya'ban meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sya'ban meninggal dunia. Ya Rasulullah, dia meninggal dunia. Akhirnya Rasulullah datang ke rumah Sya'ban, menemui istri Sya'ban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten Bu, saya baru datang, saya baru tahu kalau Sya'ban meninggal dunia. Iya ya Rasulullah, tidak apa-apa. Tapi ada yang mau saya tanyakan ya Rasulullah. Apa itu Bu? Sebelum Sya'ban meninggal dunia, dia menggeram. Dia berteriak dengan 3 teriakan. Saya bikin teriakan ini menjadi aduh. Jadi teriakan pertama, aduh. Teriakan kedua,
Ayo, teriakan pertama, teriakan kedua, teriakan ketiga. Aduh, jenengan pulang tanggeleti tanggane pengajian oleh apa? Tiga kali teriakan aduh. Kenapa itu ya Rasulullah? Padahal Sya'ban ini orang baik, meninggalnya sudah pasti baik. Jangan saya Bu, meninggal husnul khotimah itu kita tidak bisa memilih mau baik atau jelek, niku terserah Gusti Allah. Tapi kalau jenengan bisa mengusahakan, caranya bagaimana? Man hayya ala syai'in mata alaih. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Maka bangun kebiasaan yang baik biar mati sedone api. Niki kan nyun sewu ya Rasulullah. Engkau mengatakan bahwa orang yang baik akan meninggal dengan baik, tapi Sya'ban dia meninggalnya baik ya Rasulullah, tapi dia menggeram, berteriak aduh 3 kali. Kenapa ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, jangan khawatir. Aduh 3 kali ini ternyata aduh yang pertama, Sya'ban itu ditunjukkan pahala dia berjalan ke masjid, langkahnya berjalan ke masjid. Lalu kenapa dia bilang aduh? Karena Sya'ban mengatakan aduh, andaikan rumahku lebih jauh biar pahalaku tambah banyak. Niku sahabat kayak kula jenengan omahe pinggir masjid malah kadang ora tahu jamaah. Nggih napa mboten? Wonten apa kata? Omahe pinggir masjid, pinggir musala tapi ora tahu jamaah. Masjid mriki sepi napa rame? Sepi. Oh rame. Alhamdulillah. Berarti yang datang ke masjid biasanya rame ya? Alhamdulillah. Sing dugi nggih sak menten ngeten iki nggih. Oh alhamdulillah. Berarti jamaah sampai neng jaba-jaba. Oh alhamdulillah. Ora ana sing nang jero blas. Jamaah kayak ngantos sepi, kula jenengan ra tau berangkat. Males dikaget budal, subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya wonten apa kata? Tiangin dugi itu mriki kudunge warna cok ya ora kaya ngono ngene pokoknya nak kula ngomong kudunge warna apa jenengan jawab terserah warna apa saja pokoknya aja ireng ya baleni maneh. Ana wong kadang ninggal jamaah repote dadi pedagang salate digawe gampang apa maning dagangane laris durung sembayang akune. Ana apa tiange dugi to mriki wonge tekan nang kene kudunge warna sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Iya ireng, iki kudung ireng, iki kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Bu Garpa. Garpane gawe kudung ireng. Klambine warna apa? Klambine warna ireng. Wonge lungguh apa ngadeg? Malah kayak kadang-kadang kalau jenengan ngeremehne sholat. Saya itu ahli maksiat. Kula niki senengane ngelakoni dosa. Kula mau sholat itu malu. Justru Bu, dalam kondisi apapun dan bagaimanapun, kula jenengan tetap kedah wajib sholat. Saya ahli maksiat, sholat. Saya pernah melakukan dosa besar, sholat. Saya pernah mencuri, sholat. Terus gimana saya malu? Gak apa-apa, sholat saja. Justru sholat bisa menjauhkan dari perbuatan-perbuatan begitu. As-sholatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Segala kemungkaran, kejelekan, keburukan akan dijauhkan dari diri kita asalkan kita melaksanakan sholat. Ngoten lho Bu, anak sing ora tahu sholat mulai sekarang sholat. Ayo aja muni kudu ngireng Mbak. Siapa sih kui? Hah? Oh ibu keporon mriki napa mboten? Kula paringi sangu.
kesini sing guyune mereka tolong diantar sini kayak kula paringi sangu kenalan rumiyin mboten napa-napa sakit oh kakeknya sakit mboten kita kira oh kakinya sakit ya wis ora apa-apa kamera bisa menjangkau bisa mic ada mic satu lagi biar diantar ke siapa Mbah ayah Mbah Jonga oh ya wes kene mic kabele mriki niki paringke Mbah Jonga nah ini paringke cek nggih paringke kula kenalan rumiyin sedereke kula sangoni nggih Mbah Jonga Len Mbah Wadona jeneng asmanipun Mbah sinten Ibu Jona oh Ibu Jona oh Nggih. ora gelem Mbah gelem Ibu Ibu Jona nama panjangnya Ibu Jona sinten Nah hah Jona iya nama panjangnya Ibu Jona Jona tok ya sudah Ibu Jona Lam nyun sewu Ibu Jona jenengan usia berapa pun sewidak kangsal oh swidak gangsal Nggih. Masya Allah kayak berarti kula seperapat ya orang seperapat ya setengah ya hampir setengahnya jenengan ya wes ora apa-apa Bu Jona putrane pinten kangsal gangsal Masya Allah Nggih. kayak jalur estris niki napa sampun kerja sedaya napa tasih sekolah pun kerja sedaya pun Alhamdulillah sema sedaya Alhamdulillah nggih kula dadi lar jambekan hah jambekan iya bekan nggih pundi putrane dugi mriki napa mboten boten enten neteng pundi sedaya teng Semarang Ya. Jakarta Ya. Panarata Sorang ya pun Mbah Jona ngeten mawon Mbah Jona nggih Mbah kula ke cepet mawon nggih makanya kula tangkleti jenengan dengan beberapa pertanyaan gampang setiap setunggale jenengan angsal 100.000 maka nak kali 200.000 Mbah Jona ya Mbah Jona nggih siap nggih siap oke sing penting mboten didudoi kalih liyane Mbah Jona jawab piyambak tetep kula sangoni nak didudoi mboten sios nggih setuju Mbah Jona Bu Jona lah makan boten saged saged gampang pertanyaan pertama siapa nama sahabat yang pengen rumahnya jauh dari Masjid Nabawi siapa namanya napa Jepri ya wis ora apa-apa gini wae Mbak Jona niki paringaken Mbak Jona Bu Mbak Jona jenengan hadap tenggene kamera muni ngeten ben ora ngelu ngombene larutan cap sikil telu mengke kula paringi 300.000 siap Mbak Jona sing apik nggih ya ben ora ngelu ya bismillahirrahmanirrahim aja ngelu Mbak Jona ben ora ngelu minum cap kaki 3 sehat Duh. Kok ngono? Gini loh Mbak Jona. Munine ngeten katanya jenengan pirengaken nggih, jenengan dengarkan. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Bismillahirrahmanirrahim. menaja ngelu Apa-apa? Ora boten kepireng ya. Ben ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Ah. minum cap kaki 3 ben aja kakinya Ben aja kakinya piye? Sabar, tenang, semuanya tenang.
duduk mboten apa. Nah, mboten apa-apa. Ketinggal nggih, Mas kameramen yuk. Ben ora ngelu. Ngombene sikil. Ngombene. Ana orang Ngombene larutan cap kaki telu sikil Mbak, sikil. sikil sukunya sakit. Kesikil sukune piye to, Mbak? Ngene, Mbak. Ben aja ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Ayo, Mbak. Menas ngombe menaja ngelu ngombenya larutan caki 3. Ya wis gak apa-apa. Padha wae sikil telu. Mbak, sikile ana pira? Iku dipakai mic-nya. Sikile ana pira? Sikile. Hah? Sukunya telu. Sikile telu. Sikile bujone ana pira? Oh, Sikile ana pira? telu. Ya wis 300.000 ketak paringi damel bujona larutan cap kaki 3 tepuk tangan dulu. Alhamdulillah. Bujo mike jenengan anu ke Garfa dinyalakan cobi saged mboten. Alhamdulillah. Bukaji. Terima kasih Bu Nyai. Alhamdulillah. Mudah-mudahan panjang-panjang umur. Amin. Berkah rezekina. Amin. Mudah-mudahan terpulang selamat ke tujuan. Amin. Nempon. Duh. Ya wis. Natungakna bujona tambah sehat. Amin. Diparingi sikile. Hah? Jodoh. Ya bujona. Ya semoga bujona ketemu jodohnya. Boten. Pun sepuh. Semoga tambah sehat. Mau ayo coba tambah satu lagi doa untuk kula. Semoga Semoga dapat momongan. Biar cepet-cepet. ya, semoga Bu Jona sehat selalu. Jangan lupa minum apa Bu Jona? Ya, amin. Loh, Larutan cap kaki 3. Bu Jona, jangan lupa minum apa? Cap kaki 3. Larutan Cap kaki 3. cap kaki 3 sing sikile ana pira? Telu. Sikile ana pira Bu Jona? Wis ora apa-apa, tepuk tangan dulu untuk Bu Jona. Alhamdulillah. Niku ngombene kula aja diombe. Ya wis ora apa-apa untuk Bu Jona. Demi cintaku padamu. Alhamdulillah. Monggo duduk kembali Bu Jona. Ya, tak ngombe lungguh. Ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bu Jona ini saya melihat dari tadi pas pengajian tiangnya semangat luar biasa dengan ketawanya yang sungguh amat sangat khas sekali. Semoga Bu Jona diberikan sikile sembuh sehat ora pegelinu maneh, amin Allahumma. Dan yang hadir di sini semuanya semoga bisa menyambut bulan suci Ramadan dengan baik, amin Allahumma. Al-Fatihah. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sekadi ingkang kawula sampai akan dadik kemanfaatan, pulang membawa kemanfaatan, kita hidup jadi lebih baik dan menjadi pribadi yang lebih barokah. Jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa, tak dongakna.
pokoknya teles. Ya semoga semua yang hadir di sini sehat. Maka ditutup kalih donga rumiyin. Antun ngoten jenengan kundur. Ngoten nggih Bu nggih. Sehat selalu semuanya. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Kalau nyanakungipun pangapunten kalau tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.